Good, say something. Something. Ayun na kaya may itong oras niya. Bibidyo da ka mo. Yari na ka siguro. Kanta na yung batang. Marap na yung pogi, dudes. Marap na yung pogi. Yan. Say something again, dudes. Dude, say something again. Something again? Yan. Serious na ko ba? Kasi lagi mo? Kasi lagi mo? Ha? Ano kasi? Ano kasi lagi na, dudes? Ronald. Ronald, Pen? Ha? Kat? Happy na ita pagbenya. Happy na talaga ita. Real name mo, real name. Just Dado. Alipin na yung real name mo. Secret Kanwan, ha? Mahilig ka rin. Balang showbiz ka naman pala. Sagot na. Alipin na yun. Real name. Screen name nito eh. Alipin na